Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 3 tarík Ogost 2025, roibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Butidongor Rohingyare farattún tulí dibolla kucíc gorér Mog baige. Militari hókumotor kucíc Mog baigir hátottún cóor ókkol kobza goríbar. Militari hókumotoré Cainattún modot der hoi elan decíttar. Mandalay Daingot militarir hámla decíttar mot. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé Rohingya musolman ókkolor uore noiya torikar zulum ókkol din din gorí aiyédde. Íba máde Arkanot Rohingya ókkol baki tákite beca mockilor sámna gorí aá foredde yiánoré din din Arkanor bítottún perecanir sáte elan gorí aiyédde. Yiánoddú ehónor thaimor máde Butidong elahar Rohingya ókkolóre din din farattún tulí dibolla buli kucíc ókkoló beca beci gorí aiyédde. Yiánoddú Arkanor Butidong cóoror fara ziyánor nam Singri fara asé, yiánor farar maincóre ek cáttar bútore uçí zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun hókum goijjé dé, yiánoddú ek cáttar bútore zodi nuuçé dé óile Mog bagir karwai loiyóre ekcén loi zaibo en hoiyóre Mogor dhaáiyor torfóttun Rohingya ókkolóre dónki ókkoló diyóre aiyér hoódde yiánoré Arkanor kessú report mozin zana zadde. Yiánoddú hálot saiyóre tuáñrár farat tuáñráre wafes gólai diyum en hoiyóre Mogor dhaáiye din din Rohingyare hoileyó aijó foijjonto bout Rohingyare nizor farat nizore diyé dé nái dé yiánoreyó Arkanottún beca beci perecanir sáte elan gorí aiyédde asé. Yián óiye dé Arkan State report. Militari zimadar Min Aung Hlaingor torfóttun noiya torikar kanun uggúa baniyóre militari hátottún zeduggún cóor ókkol giyói íinoré wafes loibolla buliyóre kucíc gorí zaibo dé yiánoré militari zimadar Min Aung Hlaingor torfóttun elan gorí aiccé dé asé. Háit tinnánor uore militarir hátottún cóor ókkol giyói dé íntun añcthuwán foijjonto cóororé wafes NUG r PDF or hátottún loi faijjé en hoiyóre militarir torfóttunó elan gorí aiccé dé. Yiánoddú ehónor thaimor máde Bormát Bhutan foijjonto militarir torfóttun cóor ókkol loibolla buliyóre hámla gorí zaibo dé yiánoré din din militarir torfóttun elan gorí aiyédde. Yiánoddú ehónor thaimor máde Arkanor cóor soiddúanoré Mog bagir torfóttun kobza gorí loi laikké dé ítalla buliyóre Arkanor Punajan cóororé militariye wafes loibolla buliyóre toiyari óiye dé yiánoré militarir torfóttun elan gorí aiyédde. Yiánoddú Arkanor Punajan cóor hoóde yián loiyóre Aikkaf cóor loiyóre dáke dé yiánolla buliyóre Aikkaf cóororé aijó loi nofarileyó kessú thaimor bútore Mog bagi ókkolé Aikkafor máde hámla gorí zaibo dé yiánolla buliyóre Punajan cóororé loiyóre aste aste soiddúan cóor biyaggúlun militarir torfóttun wafes kobza gorí loi félaibo dé yiánoré militarir torfóttun din din elan ókkol gorí aiyédde asé. Mog bagir torfóttun Arkanor máde soiddúan cóor kobza goijjé dé ínor nam dóijje dé bútore Yembi cóor, Poto cóor, Punajan cóor, Yatidong cóor, Goa cóor, Mondu cóor, Butidong cóor, Cóto cóor, Mimba cóor, Mebung cóor, Mreu cóor, Tendue cóor, Eng cóor, Tongu cóor soiddúanoré Mog bagiye kobza gorí laikké dé íntun aste aste militarir torfóttun kobza gorí loi félaibo dé yiánoré militariye din din elan ókkol gorí aiyédde. Yiánoddú ehónor thaimor máde militarir nevi ókkol Mondur címar hañsat doriyar máde lorasora beca beci gorédde yiáno dahá zar hoi decítta ókkolé elan gorí aiyédde. Yiánoddú Mondu cóororeyó militarir torfóttun loibolla buliyóre nevi ókkol doriyat beca beci duñrer hoódde yiánoreyó elan goijjé. Yián óiye dé AB News report. Militari hókumotóre Cainar torfóttun modot ókkol gorí aiyédde yíanollá bóli decítta ókkolé becá perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Militari zimadar Min Aung Hlaingoré din din Cainar hókumotór kumpani ókkolé modot ókkol gorí aiyédde, éçe hás átiyar ókkol, guli gula ókkol, jet plane ókkol aró oinno oinno dron ókkoló becá beci modot ókkol gorí aiyédde yíanollá bóliyóre decíttalla becá lustan ór en hoiyóre yó decítta ókkole elan gorí aiyér dé yíanottú militari zimmadar Min Aung Hlaing ó mazé mazé Cainat zaiyóre Cainattún hás átiyar ókkol kiniyóre decíttar uore luksani foóñsadde hoiyóre yó decítta ókkolor torofóttun elan gorí aiyér dé yíanottú ehónor thaimor mazé becá bór asé dé endilla dhum ókkol, bum ókkol Cainar kumpani ókkolor torofóttun militari hókumotoré modot gorí zadde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Western News report. Bormar decór Mandalay Daing hoóde yíanor mazé militarir torofóttun ehónor thaimor mazé jet fighter loiyóre hámla gorí aiyér dé yíanoré TNLA bagi dhaiyór torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ogostor 2 tarík biínna 8 bazi giyói dé thaimor mazé militarir torofóttun jet fighter loiyóre hámla gorí aiccé dé íbar mazé 12 zon foijjonto decíttar moot óiyoré 14 zonor uore decítta gáil óiye dé yíanoré yó TNLA torofóttun elan gorí aiccé dé yíanottú militarir torofóttun hámla gorí aiyér dé íbar mazé thóor ókkolor moot ódde yíanoré din din TNLA torofóttun elan gorí aiyér dé yíanottú gór ókkol, saikel ókkol, decíttar mal cómbot ókkoló luksan ói zargói dé yíanoré yó TNLA torofóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé militarir torofóttun 2008 ar Puma 712 loiyóre hámla ókkol gorí zadde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé TNLA report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.